Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Ҳара ҳдырраҭара зызку ҳауаажәлар зыргәамҵуа, ргәы иҵхо азҵаарақәа роуп. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рхыԥхьаӡара ҵаҵӷәыда еизҳауа иалагеит. Ҳазҭоу ашықәс ианвар мза инаркны маи мзанӡа аинвалидцәа рхыԥхьаӡара 500-ҩык инареиҳаны иацлеит. Ас ианыҟала, апроцесс аанкылан. Ҳазлацәажәо азҵаара иазкны ааигәа Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа Аҳәынҭқарра Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит аҭагылазаашьа арҽеира шаҭаху атәы. Изыхҟьазеи ари апроблема, ишԥарҽеитәу, мҩақәас иҟоузеи? Абри ауп ҳара ҳдырраҭара зызку. Ҳастудиахь иааҳаԥхьеит атәылахьчара аминистрра арратә архив аиҳабы, Леон иорден занашьоу Валериан Агәмаа, Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рассоциациа ахеилак ахантәаҩы, Леон иорден занашьоу Руслан Инаԥшь, Агәыӡератәи арратә хәышәтәырҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны афырхаҵа Гәырам Шьоуа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит. Ҳаиҿцәажәара хацыркуа иазгәасҭар сҭахуп, уахатәи ҳдырраҭараҿын абри апроблема ҳаналацәажәо, хықәкыла аӡәы ихараҵаны, мамзаргьы аӡәы авба иаҳҭо агьиуа ус уҩыза хықәкы ҳамаӡам ҳара. Аибашьра аветеранцәа, аинвалидцәа шәџьабаа аҿаԥхьа зегьы ҳхырхәоит. Аӡәы акы игәы иалсыргьы ҳҭахӡам, аха нас апроблема ыҟоуп, апроблема аныҟалалак, уи аӡбара аҭахуп. Убри аҟынтә ҳара нас гәаартыла ҳалацәажәар сҭахуп, мҩақәас ижәбо шәара, ҳастудиа асасцәа, абри азҵаара аӡбара азыҳәан, аиашамра ҩаԥхьа иҟамларц азыҳәан. Арратә архив аҟны исырҭаз адырраҭарала, агха сыхьуазары, Валериан Гьаргь-иԥа, ара шәтәоуп, сшәыриашоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра абџьар кны Аԥсны ауааԥсыра иалахәыз 12 нызқьҩык наӡоит рхыԥхьаӡара. Иашоуп, иашоуп. Урҭ рахьынтәы иахьа аинвалидразы ашәҟәы рыҭоуп 2752-ҩык ауаа. Абра иазгәасҭар сҭахуп, 2011 шықәса рзы урҭ рхыԥхьаӡара 1150-ҩык рҟынӡа ишынаӡоз. Иашаны исҳәома? 1140. 1100 инацны. Аиеи. Афонд анаадырт, убри 2011 шықәса рзын афонд анаадырт, аинвалидцәа рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Иахьа уажәраанӡа убри ашықәс инаркны 1600-ҩык рыла иацлеит. Ас ишцо ицалар, ашәарҭа ыҟоуп аибашьра иалахәыз зегьы инвалидцәаны иҟалар ҳәа. Ҳаур ҟалоит, ааи. Абра нас убри инамаданы азҵаара шәысҭар сҭахуп, шәара шәакәхап аҭак зҳәо, Валериан Гьаргь-иԥа. Ауаҩы, нас, аибашьра аветеран, аинвалидразы ашәҟәы иоурц азыҳәаны, иарбан усбарҭақәоу дзыдҵаало, иарбан шәҟәқәоу ииҭаху? Хәлыбзиақәа. Иахьа ҳаиқәшәараҿ хымԥада ҳалацәажәоит аибашьра иадҳәалоу азҵаарақәа. Аибашьраҿы изыжәдыруа еиԥш иҟоуп ахәра зауз, иҭахаз, хәыда ахәра змоукәа аибашьра иалҵыз. Иахьа архив аҿ ашәҟәы иҭагалоуп 6636-ҩык ауаа ахәра зауз. Убра иҵегь иацҵаны иҟоуп аибашьраан ахәрақәа зауз, аха ахәшәтәырҭақәа рҿы инеины рыҽдырбаны, џьара рхьаақәа, рыхәрақәа ааҿаҳәаны аҩныҟақәа ицазгьы ыҟоуп. Абарҭ зегьы, изыжәдыруа еиԥш, аамҭа цоит, абарҭ ргәабзиара хәыҷык иуашәшәырахо иалагоит. Иахьа ауаҩԥсы, акы, исԥасҳәари, игәабзиара ашьақәыргылаз днеиуама, џьара хәыҷык дуашәшәырхо даныҟалалак, ҳажәлар ус ижәдыруеит, уамак иашьҭаӡам. Иҟаиҵои ауаҩԥсы? Раԥхьа днеиуеит архив аҿы, аибашьра дызлалахәыз ашәҟәы игоит, нас ахәра злаимаз. Убарҭ зегьы иманы, нас аҳәынҭқарра аусурҭақәа ыҟоуп, абарҭ зегьы ахырӡбо, убрахь днеиуеит. Нас аполиклиника ыҟоуп, даҽакы еиуеиԥшым аусбарҭақәа, убарҭ роуп абри аус еилзырго. Ҳара ҳҿы, дарагьы исҳәахуеит, аибашьраҿы ахәра зауз ашәҟәы иҭагоу, убри аршаҳаҭга наганы, иахьахәҭоу инаганы ириҭароуп. Нас урҭ ашәҟәқәа рыманы шәара шәхәышәтәырҭахь инеиуеит, усоума? Уа иарбан процедурақәоу изхысуа, игәашәҭоит, нас ишьақәшәырӷәӷәоит дара, нас ргәабзиара шыуашәшәыроу ала. Аибашьра иахҟьаны инвалидность зауа ҳа ҳҟны инеиуа, ҳәарада, имазароуп ҩ-қьаадк, ҩ-документк. Акы, аибашьра дшалахәыз, ҩба, аибашьраан ахәра шиоуз. Уи иациҵар ҟалоит, иагьаҭахуп, агәабзиара ачымазарақәа аибашьраан иауз, аибашьра ашьҭахьгьы иауз, уи зегьы еицызароуп, уи зегьы еицылоит. Ҳа иҳархио документ акомиссиахь ицо, уа зегьы анызароуп. Аинвалидность аниоуа, агруппа иоуа даара аус аӡбара ауеит, ачымазарақәа иацу. Убри азын абри аҩыза адокументқәа имазароуп, ҳа ҳҟны даннеилак ашьҭахь, ишҟарҵо усоуп, ишьҭазароуп, мчыбжьык иадамкәа ишьҭазароуп. Мчыбжьык иадамкәа ашьҭаҵара иахьатәи аамҭа шәа ижәдыруеит, ари аус цәгьоуп. Иззыцәгьоу, дара ирзыцәгьоуп. Ашьҭалароума, аамҭоума, проблема маҷхәма ирымоу, убри азын ҳара амбулаторно иҳашьҭуеит. Мышкы, ҩымш рыла рдокументқәа зегьы еиқәҳаршәоит ҳара, акомиссиа иахганы, аҳақьымцәа зегьы ирыхәаԥшны, обследование иаҭаху зегь ҟаҵара. Ҩымш рыла ҳа ҳахьӡоит, избан акәзар, аибашьцәа рус зегь раԥхьа игылоуп, агоспиталь ҳа ҳазҿу, иахьатәи аамҭа аус ахьызуа сара, урҭ рус зегь раԥхьаӡа иргыланы иҳамоуп ҳара, убри азын ирласны рдокументқәа еиқәҳаршәоит. Ахәышәтәырҭахь инеиуеит аибашьра ишалахәыз, нас уа ахәра шроуз зҳәо ашәҟәқәа рыманы. Нас уи аҩыза ашәҟәқәа архив аҟынтә иргозар акәхап, аха уахь иназгода, уи аҩыза ашәҟәқәа знапы аҵазыҩуада? Акомандаҟаҵаҩцәа роума, ирыцеибашьуаз ауаа роума? Ишәасҳәоит сара абри аус зеиҿкаау. Июнь амза 2010 шықәса рзы аҳәынҭқарра Аԥсны аминистр реилазаара ақәҵарала ирыдыркылт ақәҵара. Аибашьра анцоз, ахәцәа наганы иахырхәшәтәуаз, нас ижәдыруеит, Аԥсны аҩныҵҟа иҟаз ахәышәтәырҭақәа зегьы, Гәдоуҭа араион, ҩба, Гагра, Афон, Дәырԥшь, нас Тҟәарчал, Ҷлоу и Џьгьарда. Абарҭ убра ишьҭақәаз ауаа рыхьӡ зҳәо ақьаадқәа, ажурналқәа, абарҭ злаҭаргало, абарҭ зегьы Аԥсны аминистр реилазаара ақәҵара иаднакылаз инақәыршәаны архив аҿы иааганы иҳарҭеит. Абри ауп изышьақәгылоу ахәцәа зегьы рсиақәа, ирыхьыз, ирыпны изхысыз зегьы аусқәа. Убри ҳахәаԥшны ираҳҭоит аршаҳаҭгақәа. Ауаҩы ахәра иоут, ауаҩы дызқәшәаз, дызнысыз зегьы абра ҳара ҳҿы иааиуеит. Ахәрақәа злароуз, аибашьра злалахәыз ала изҩуа, аус зуа ирҩуеит. Абарҭ зегьы еиқәыршәаны, уи нас ақьаад ирҩуеит, абри хынтәааз изну ажурнал, иахану абӷьыц, абарҭ зегьы еиқәыршәаны иааганы аиҳабы иҿы инаркны, нас аиҳабы инапы аҵыҩны ауаҩы дмыргәаҟӡакәа ирҭоит. Еилкаауп, еиуеиԥшым аусбарҭақәа ирхысуеит. Уажәы нас, зегьы ишыжәдыруа еиԥш, аинвалидцәа х-гәыԥкны ишоуп, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи. Ара нас абри адырраҭара сҽаназыҟасҵоз излеилыскааз ала, иара шәара шәхаҭақәагьы изласашәҳәаз ала, хаҭала шәара, Руслан, зегьы раасҭа ара аинвалидцәа ахьырацәоу, абри аҩбатәи агәыԥ змоу роуп зегьы раасҭа ирацәоу. Урҭ рхыԥхьаӡара наӡоит 2466-ҩык рҟынӡа. Абра аконтузиа змоу аинвалидцәа иарбан гәыԥу изҵазкуа ҳәа санҵаа, ус сарҳәеит, нас, уи аконтузиа ахьанҭара зеиԥшроу еиԥшоуп, актәи иаҵанакыргьы ауеит, аҩбатәи, ахԥатәи агәыԥ иаҵанакыргьы ҳәа. Абри, абра, убри инамаданы зҵаарак сымоуп шәызегь шәахьы, абри ауаҩы, иаҳҳәап, иарбан гәыԥзаалакгьы имоу, аконтузиа змоу, аибашьраан исоуит зҳәо, абри аибашьраан иоу уи ашьҭахь џьара машәырк дақәшәан иоу, убри злеилышәкаауеи, злеилкаахои? Уи еиҳарак ҳқәра мҩақәхап изҳәо, аврач еиԥш. Исҳәаргьы ҟалоит, аха са излеилыскаауала, аинвалидцәа рхыԥхьаӡара иацлеит анаҳҳәо, акы ҳазхәыцразароуп. Ҳзызхәыцуеи? Насгьы ари атема хәыҷык ҳажәа араӡаны ҳцәажәозароуп. Избан акәзар, аибашьцәа русоуп, ари даара хәыҷык ихьанҭоу усуп, убри азын ҳажәа иаҳҳәо ҳазхәыцны иаҳҳәозароуп. Избан акәзар, иахьатәи амш ҳаԥсҭазаара, ҳара ҳаԥсадгьыл зыхьчаз роуп, убри азын ажәа пату ақәҵаны ҳцәажәозароуп, убри исҳәарц исҭаху уиоуп. Хыџьара группала ишоуп уи инвалидность, аха еиҭах ишоуп убри аинвалидность зызмоу. Аибашьра иазкны амза 30-нӡа сентиабр. Уи ашьҭахь ахәра зауз, ауалԥшьа ныҟәызгоз ҳәанами ишоу? Аиеи. Аха уазхәыцуазар, аибашьра анбанҵәеи? 30 рзы акәу? Иашоуп. 208, 2008 рзын акәу? Даара убра рҭагылазаашьа еиԥшӡамызт, аха Руслан уажәы еиҟарартәит ҳанцо ауп, ус ауп ишыздыруа. Еиҟаратәуп, еиҟаратәуп. Ԥаралагьы еиҟароуп, льготалагьы еиҟароуп, ус ами? Почти еиҟароуп. Ааи. Убра агха аҟан. Иахьатәи аамҭа ҳа ҳҟны инеиуа избо, аиаша шәасҳәап, даара рҭагылазаашьа цәгьоуп аибашьра зхызгаз. Актәи, аҩбатәи, ахԥатәи агруппа ҳазҿу, ахԥатәи агруппа зегь реиҳа иреиҵоу агруппоуп, аха льготалагьы лаҟәуп. Ԥара ус ҳҳәаӡом. Льготала, Русик, са излаздыруа ала, 50% ҳәа иаами, 40%. Актәи, аҩбатәи роуп иаҳа льгота змоу. Иахьатәи амш уазхәыцуазар, 25 шықәса ҵит. Шьоук ҳтәаны ҳцәажәоит, абарҭ уажәраанӡа иабаҟаз, изҿыз? Иашаӡам. Алготқәеи аԥарашәареи ианбалагеи? Ишәымдыруеи зегьы ибзианы? Убри ауп изыхҟьаз. Зегьы убри ауп изыхҟьаз, ҳәарада. 2010 шықәса инаркноуп ҳаныԥш, исалуаанӡа иааӡамызт. Ус ами? Ироуаз инвалидность зыҟарҵоз. Имаҷӡаны. Удостоверение рыман, участники войны ҳәа инеиуан, льготқәак роуан, и всё. Иахьатәи аамҭа участник войны удостоверение икуп, ҳа ҳҟынтә днеиуеит. Иануп, Аԥсны аизара иаӡбаз ала льготқәа шәымоуп, аха иарбан льготқәоу? Имоу льготасгьы имаӡам. Иаҳшәырба, иабану? Изнуи? Ахԥатәи агруппеи, ус иҟалеит, ахԥатәи агруппагьы анахьгьы амкәа, арахьгьы амкәа, арахь инеиуа урыхәаԥшыр, зегьы, ҳәарада, 90% чмазцәоуп. Ачымазара ани аибашьраан, иахьа осколок иаахеит, иҟалеи, абри иоума аҩбатәи агруппа? Мап, ус акәӡам ишырыӡбо. Осколок иаахеит ҳәа, осколок Чабырхьынџьынтә имааӡеит. Осколок, снаряд ԥжәеит абра. Ара баротравма ҟалоит, ара контузиа ҟалоит. Ааи, ииашоуп, асписок ианым рацәоуп. Уа сшәықәшаҳаҭуп, Гәырам, ари алготқәа рызҵаара, ишәҳәо уигьы даара акрызҵазкуа зҵаароуп, уи хазы иззааҭгылатәу зҵаароуп, насгьы абри атема ҳазлацәажәо азыҳәан ишәҳәазгьы сақәшаҳаҭуп, ираӡаны иазнеитәуп, ари атема амаршәа кны иазнеитәуп. Аха нас саргьы, шәаргьы, ателехәаԥшцәагьы зегьы ҳаилыркаар ҳҭахуп, ҳара ари апроблема анышьҭаҳхуазгьы, ари нас партиак акәӡам изтәу, амчра ма оппозициа иатәӡам, ари аԥсуа жәлар зегьы иаҳзеиԥшу, ҳаидызкыло зҵаароуп. Насгьы саргьы исымдыруеи, аибашьра аветеранцәа санрыҿцәажәо, аибашьра аан ааха зауз аинвалидцәа санрыҿцәажәо, урҭгьы ирацәаҩуп абри аганахьала, иҟоу аиашамра аганахьала агәынамӡара аазырԥшуа. Убриоуп ҳаргьы нас ҳзалацәажәо, шәгәанала ишԥаҟаҵатәу, ишԥарҽеитәу абри азҵаара ҳәа. Насгьы еиҭахгьы иазгәасҭахуеит, аҳәынҭқарра ахада уажәы абри азҵаара иазкны аилатәара анымҩаԥигоз ҿыӷәӷәала дцәажәеит, иҳәеит ишыӡбатәу, ишазгәаҭатәу, насгьы аибашьраан иоуу ааха, уи ашьҭахь акәу абри аинвалидра зимоу атәгьы шеилкаатәу. Абра нас шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп, иҟаҵатәуи убри азыҳәан, Руслан? Сара убыс сгәы иаанагоит, аиаша азыҳәан, апрезидент ианиҳәоз, абалкон иалыҩрны икаҳазгьы инвалидность имоуп ҳәаны, зынӡаск башаӡам иҳәаӡеит. Уи уажәы абалкон далыҩру, абалкон далыҩмру Гәырам изеилкаауам уи, ҳәарада. Гәырам иара ԥсабарала убыс дыҟоуп, иара зегьы дрыцхраап, убыс иҟоуп, ԥсабарала убыс дыҟоуп иара. Саҭамзааит, Руслан, шәажәа ԥысҟоит, аха Гәырам Шьоуа, нас еицырдыруа Аԥсны афырхаҵа, уи иахь авба аӡәгьы иҟаҳҵаӡом. Вбала акәӡам ишыҟоу. Гәырам иахь авба аӡәгьы имаӡам, дунеихаан Георги диашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аха ари убыс сгәы иаанагоит сара, уажәы сара схала сазхәыцуеит, са схы сазхәыцны ауп ишысҳәо, аӡәы абас дыҟоуп, аӡәы абас дыҟоуп ҳәа, са схы сазхәыцны. Аибашьра ашьҭахь уажәы нас саҭамзааит, аха сахьалацәажәо, аха 10 рҟынӡа ахәрақәа сымоуп. 10 рҟынтәи ахәрақәа фба хьаас исымаӡам. Хԥа сԥырхагоуп. Сшьапи, сылеи, схи. Схала сцеит абыржәы, то есть схы аконтузиа сымаз. Аибашьра ашьҭахьи абыржәгьы сконтузиа степеньла уҳәозар, изаҟарац иаҟароуп. Еиҳахо збом сара. Аибашьра ашьҭахь аахижьҭеи аполиклиникахь сныҟәоит, есымша абри схы ахәышәтәра иахьынӡасылшо, исаҳауа, ишысмаҳауа, ишызбо, схы ашум иамоу, абжьы иамоу схы. Уи аха абжьы зауа убриоуп. Иахьынӡаздыруа сара, ауаҩ ихшыбаҩ зегь раасҭа, аурыс иҳәашьала, жидкий, самый жидкий орган. Иара ахысыбжьы, абжьы бааԥс анго, иароуп заԥхьа ааха ӷәӷәа зауа. Ихәра ӷәӷәоуп иара, ҳәарада. Аха уи астепень амами иара? Изхысҳәаауа, уажәы аибашьра ашьҭахь аконтузиа ӷәӷәа змаз иԥырхагазароуп аинвалидность аниуҭо. Иԥырхагазар иԥсҭазаара аҟны. Иԥырхагамзар, значит, истепень маҷуп. Иԥырхагазар, уи иаанаго иоуп, есымша аврач лахь дныҟәон, аврач лҟны дыҟан, аневропатолог лҟны, уи днашьҭалар, убри еиԥш икарточка ианызароуп, есымша днеины ихы ихәышәтәуан, ихала иааихәо, ибжьы ижьуазаргьы ауеит, аха уи зегьы, уи шысҳәо, зегьы уи рхы иашьҭаӡам. Џьоукы ажәра иалагоит, иакәым аҟаҵара иалагоит, нас иацәахоит, иацәахоит, инкаҳан иԥсуеит. Ҳәарада, аха уи ихәыҷы дааҵыс иҭаацәа иацны иҭаху есымша ахәшәтәра далагозар, убри карточка, убри иунарбазароуп иара иконтузиа степень. Абыржәы ашьҭахь абыржәы иунарбо, сара ус сгәы иаанагоит, игәырам мамоу иҳәар ауеит уажәы, ҳәарада. Сара ус сгәы иаанагоит, са схоуп иадызбало. Егьыс ахәрақәа ыҟоуп, ахәрақәа ыҟоуп ауаҩы, нас, ишызбо ала, иԥырхагам ахәрақәа ԥсҭазаара аҟны. Аха аԥсихологиатә травма аӡәгьы ҳазламцәажәо. Аԥсны аԥсихолог ҳара даҳбар, уи ҳара зегьы ҳаԥсихологцәоуп, зегьы раасҭа ҳҟәыӷақәоуп, иарбан ԥсихологу ҳәа ҳгәы иаанагоит. Адунеи ԥхьаҟа иҵахьоу ажәларқәа, Европа, уи ихатәы психолог димамкәан ауаҩы иԥсҭазаара мҩаԥигаӡом. Насгьы аибашьра иахысыз ауаа. Аибашьра иадҳәалаз аԥсихологиа аганахьала иӷәӷәаны икшеит. Нервқәа бжьнахит, иҭаацәа, иашьа дҭахеит, ихәыҷы дҭахеит, иаб дҭахеит, агәаҟра дақәшәеит. Иџьабаа ҟалеит, аибашьра ашьҭахь хәыҷык иашақәам аниба, нервничать ҟаиҵоит. Уигьы, нас, уи нас ибзыԥшаауам иԥсҭазаара аҟны дызлагаша, ус иахьиуша, агахьаша, ихәыҷқәа излаирҳаша ианимоу, нас аибашьра ашьҭахь ҳара блокада ҳаман, ҳаԥсҭазаара ирласны адунеи жәларбжьа, адунеиқәа, адунеи аҟны ажәларқәа ԥхьаҟа ишцо еиԥш ҳармышьҭит, ҳара иамуит. Нас уажәы Уажәы сара ишахьынӡаздыруа, 95 шықәса рзыҳәаны ашықәс зегьы 34-ҩык роуп аинвалидность ҟазҵаз. Сынтәа ҳазҭоу ашықәсала шықәсыбжак аҟынӡа инамгаӡакәа 500-ҩык ҟарҵеит инвалидность. Изыхҟьаз, ҳәарада, альготқәа иҟалаз, альготқәа хәыҷқәа роуп изыхҟьаз. Уи каамеҭк ыҟоуп ҳәа уҳәар ауӡом, аха иҟоу ахәыҷы. Уи ҳара уажәы уи акаамеҭк ыҟам ҳҳәар ауӡом, икәым ҳҳәар ауӡом, избан акәзар, ҳанацәа, ҳабацәа, ҳабдуцәа иахьа инвалиды детства ҳәа изышьҭоу, урҭ зынӡа 1000 мааҭ роуп ироуа. Ара 10 000 мааҭ, 11 000 мааҭ. Саҭашәымҵан, аха абри ишәҳәаз иацысҵар сҭахуп, рхыԥхьаӡара изҳауа ианалага аинвалидцәа, иара афонд апрограммақәагьы рыцло иалагеит. Афонд апрограммақәа аанкыло иалагеит, иаанкыло иалагеит, рымч ақәхаӡом. Уи адагьы апенсионный фонд, уигь ҳаԥырхагахоит. Иара ҳара инвалидцәа апенсионный фонд аҟынтәи апенсиа ҳмоуазароуп. Апенсионный фонд аҟынтәи апенсиа зауа уи ихазаҭәаауазароуп. Аҭаҳмадцәеи зықәрахь инеихьоу ауаа уаанӡа аус зуны ихазаҭәаахьоу. Аха уи аҳәынҭқарра иалшом, уажәы апенсионный фонд иадуп. Ҳахыԥхьаӡара шцо ала ҳцозар, ҳәарада, ауаа игәаҟны, игәы дақәгәыӷны, игәы дақәԥшны днеины, џьоукы-џьоукы иԥхашьаны имнеиқәаз рацәоуп. Аха нас ианамуӡах, ихәыҷқәа рааӡара азыҳәан 17500 мааҭ иадамзаргьы, ма нас скаҳан сыԥсуа салагар, иара иахьа ахаԥыцқәа изыҟамҵоз заҟаҩы аҷкәынцәа здыруада, аветеранцәа. Нас убри азыҳәан днеины аинвалидность аҟаҵара далагеит. Аха убраҟагьы иҳамоуп ҳара, уи са сахьгылоу, Шеиҳан изҳәо маҷҩуп, сара инвалидность ҟасҵеит ҳәа зҳәо рҳәаӡом, аха иҳамоуп убраҟагьы апрезидент ианиҳәаз ажәа ииҳәаз абалкон иалаҩыз ауаагьы. Сара сывара дышгылаз ауаҩы ақьаад акарточка анаашьҭих, сҩыза ҷкәын инвалид, на самом деле еиԥш зхызгаз акәкәаҳәа дыҳәҳәеит, ари сара дыстәуп иҳәан, абас ақьаад ықәижьит, ари иабџьар даламкьысӡеит иҳәеит. Аха иқьаадқәа еиқәыршәаны инеигеит. Уи уажә сара ус сгәы иаанагоит, абри зегьы, урҭгьы заалаз убри ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳәарада, асистема зегьы, инвалидность ашашьа асистема зегьы, аурыс иҳәоит, далеко не совершенен. Имариацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, хҩык-ԥшьҩык архив аҟны ианымлаз, хҩык-ԥшьҩык ашаҳаҭцәа аҭаны, ашәҟәы, свидетельство, вот этот акт ҟаҵаны, инаганы роура хәыҷык имариацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, акы. Ҩба, ирацәахеит абри, уажә иара аӡәы изхароу ҳәа аӡәгьы иара иаҟара изырацәахазеи ҳәа уҳәар ауӡом, аӡәы иҳәозар, иара абри ишьақәирӷәӷәозаргьы, ари еиқәыршахеит зегьы. Аҵыхәтәан ақьаадқәа зегьы еизганы Мирон Папба иҟны даннеиуа, уаҟа ақьаадқәа зегьы рнуп, ари ауаҩ иумҭар ауӡом аинвалидность. Хымԥада, хымԥада. Аексперттә комиссиа ақьаадқәа зегьы анроулакы, нас даргьы, абра нас ишәҳәаз иацысҵарц исҭаху, зегьы рзы имаӡам, ара нас Аԥсны ҳанхоит, зегь ҳаибадыруеит, ирхыԥхьаӡара маҷуп, аха шәаргьы шәсықәшаҳаҭхеит, саншәацәажәоз, Валериан Гьаргьы-иԥа, зынӡа аибашьраҿы иҟаӡамызгьы ианрымоу ыҟоуп. Уи иеибашьуаз, аибашьраан ахәра ӷәӷәа зауз иҿаԥхьа гәнаҳароуп уи аҩыза аҭагылазаашьа. Ааи, аҷкәынцәа ргәы иалсны иҟоуп. Ргәы иалсны иҟоуп, уи гәнаҳароуп. Урҭ уажәшьҭа аамҭа цацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа ихыӡ-ахәаӡом, ихәыҷқәа аантәуп, абар ԥшьышықәса, хәышықәса ҵит, ҳпенсиа ацымлеижьҭеи, бацҵашьа аформа излацуҵо 2752-ҩык ахьыҟоу, уажәы уи аанкылан иҟоуп аамҭала, аха зынӡаск иаанукылар ҟалаӡом, уи иалумыргар ауӡом. Абра, нас, исҳәарц исҭаху, атәы анчаратә фонд шәаналацәажәо, ахыԥхьаӡарақәа аазгар сҭахуп, зынӡа, нас, шәаргьы ателехәаԥшцәагьы сырааԥсаӡом ахыԥхьаӡарақәа рацәаны еиқәыԥхьаӡо, аха уа исырҭаз адырраҭарала, сынтәатәи ашықәс жәымзы мацара ирылагӡаны аибашьра аинвалидцәа ирзыршәеит 215 миллион мааҭ инареиҳаны. Сентиабр мза мацара, абыржәтәи иаҳхысыз, 34 миллион инареиҳаны. Ари, нас, атәанчаратә фонд аиҳабырагьы хәыҷык ишаҳныруа атәы ҳәа маҷк игәамҵны ирҳәеит. Уи гәамҵны ҳәа дара аибашьра аинвалидцәа аԥара рызшәара аӡәгьы иахибааӡом, аха шәымбо, ари абиуџьетгьы ианыруеит, иара зынӡа аибашьра аганахь иҟамыз, мамзаргьы ааха змауз, еибашьуаз, ма аинвалидцәа иашаҵәҟьақәа ркатегориа даналарҵогьы хәыҷык нас, даара ргәы иалсуеит. Убриоуп, убриоуп иҟоу. Шәымбо, ари абиуџьет аганахьалагьы. Аӡәы далашәаргьы ҳгәы иалсуеит. Асҭанда, са саҭамз, нас абра аицәажәара ҳаналагоз, хәыҷык аефир аҿы ҳааиаанӡа заа сыхәнеит саргьы, нас Уграм Нури-иԥа дыҟан, Руслангьы дааит, ҳаицәажәон, ҳгәаанагарақәа еибаҳҳәон. Иахьа уажәы аефир аҿы ҳтәоуп, иаҳҳәо ҳажәлар ираҳауеит, ҳнавсуа-аавсуа акәымкәа, иҟоу иашан, аиашагьы хәыҷык, аиашагьы ҳҳәароуми? Абра Руслан ухаҵкы иуҳәеит ибзианы, Гурам Нури-иԥа иуҳәеит ибзианы, Асҭанда, бхаҵкы абри азҵаара, ари ҳажәлар ирзеиԥшу азҵаароуп. Абри аус аҿы, Руслан, са сгәаанагара убас иҟоуп. Хәыҷык иаармарианы иҟалошәагь ҳгәы ианабо ыҟоуп. Избанзар, ауаҩы актәи агруппа иуҭоит, нас актәи агруппа иаҵанакуа ыҟоуп, аҩбатәи агруппа иаҵанакуа ыҟоуп, ахԥатәи агруппа, абарҭ хәыҷык икапанны, изаны, ишәаны ҳазнеироуп. Ара ацәажәараҿы, Асҭанда, ибҳәеит, пенсионный фондгьы шәалацәажәо, избанзар, рыцҳарас иҟалаз амамзаароуп, аҳәынҭқарра амамзаароуп, жәаха атәыла ахада, аҳәынҭқарра ахада, атәыла аиҳабыран алархәны аизара имҩаԥигоз аҿы иҳәеит апроблема иҟоу. Иаартны иҳәеит, абри хәыҷык аҽаанкылара заҭаху, абри закәан ԥшрак аҭаны зегь ҟаҵалатәуп. Абри закәан ԥшра аҭаны иҟаҳҵозар, иҵегь-иҵегь даҽа азнеишьа ԥсахтәуп. Иаҳҳәап, акомиссиа инахысуа қьаадқәас иаҭахеи, нас умбои, Нури-иԥа, Гурам Нури-иԥа, ари ауаҩы игәабзиара агәаҭаразы аан иаҭаху рацәаӡоуп. Уа иҳамақәамгьы ыҟоуп. Иҳамақәам, атехнологиақәа ҳамаӡам, нас ҳбольницақәа реиқәыршәашьагьы ҳамдыруеи, абри зегьы иаанагоит, абри зегь абриоуп изыхҟьо. Нас даҽак сҳәар сҭахуп, абри баша аӡәык-ҩыџьак иалашәақәаз ҳамҳәои? Урҭгьы зыҟоу агәра ганы шәаргьы ижәдыруеит, шәаргьы ижәдыруеит, саргьы ҳазегьы иаадыруеит. Аха убарҭгьы шьоук рыдгылами, убри ақьаадқәа еиқәзыршәазгьы аныҟарҵозгьы, убарҭгьы хәыҷык ихәыцроуми, избанзар, иахьа ауаҩы аибашьра дыҟан, ма ахәра иоуҭ ақьаад аиҭара, иаанаго убри ауп, ауаҩы аибашьра зхазгаз, ахәра, агәаҟра иалҵыз убри иларҟәроуп иаҵанакуа. Убри аморал, иахьӡ ара амораль ыҟоуп. Абри амораль иҟоу ҳажәлар еилыркаазу, ҳазегьы еилаҳкаауазароуп. Ауаҩы аибашьра зхазгаз, аԥсреи абзареи ирыбжьысыз ауаҩԥсы, абра сганаҿ итәоу Руслан, ухаҵкы, издыруеит узнысқәаз, иухугахьоу здыруеит. Ҳазегь нас џьара хәрак-хәрак ҳауит, аха аӡәи-аӡәи ҳаиԥшӡам. Абри хәыҷык ауаа ланарҟәуеит. Убри азыҳәан хәыҷык аҽаанкыларагьы аҭахуп. Абра ҳара ҳаиҿцәажәара атема, азҵаара хадахьы ҳааит. Ус анакәха, шәара шәгәанала, абри аус арҽеиразы иҟаҵатәуи, абри ҿыц ашәҟәы аҭагалара ма рышәҟәқәа ирыхәаԥшызар, иаԥҵатәызар акомиссиа, нас изыхәҭоу ауаа, ҭакԥхықәрала зус иазнеиуа ауаа алархәны, шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп. Ашәҟәқәа реиҭахәаԥшра аҭахызар? Абыржәы абри апроцесс аанкылоуп аҳәынҭқар аиҳабы иусԥҟала. Аха иаӡынӡасгьы ари аанкылан инужьыр ҟалаӡом, уи аурысшәа уҳәозар, права человека нарушаешь ахьӡуп. Азыҳәаны, 22 шықәса уабаҟаз, агьыз, уи иара иусуп, иҳәеит, сыҟаӡамызт, са смааӡеит, абыржәы сааит, иҳәеит. Агьыс иуҳәозар, ааха ӷәӷәаҵәҟьа змоу, аинвалидцәа, ааха ӷәӷәаҵәҟьа уи аибашьра ашьҭахь иаразнак иҟарҵеит зегьы. Аха уи уажә иаанкылоуп, аха ус иаанкылан иҟаӡом, уажәы аҽеиқәыршәара иаҿуп, уи инапы иануп, авице-президент инапы иануп акомиссиа ҿыц аԥҵара, ирҭбааны, иҵегьы хәыҷык храӡага инкылхны, иҵегь уаҩҵас ирӷәӷәаны уахәаԥшны азнеира. Абри уажәы аҳәынҭқар иусԥҟала мшы 20 рыла абри аус еиқәыршәаны ҿыц иаларгатәуп. Ҳаԥшуп, иҳалшо ала убри ҳашьҭоуп, ҳаҩуа иалагароуп аусура. Аха уажә измоу ауаа уажәшьҭа еиҭахәаԥшра ирымоу инвалидность, еиҭахәаԥшра ҳажәлар рҟны зегьы еизеиԥшны иалацәажәаӡом. Дара, иара сара сҩызцәа аҷкәынцәа, абас ааха змоу, ахәра змоу аҷкәынцәагьы, ахәра ӷәӷәақәа змоу аҷкәынцәагьы, уи ауаа ирҳәо са исҭахӡам, са схы мацара иаҳәоит ҳәа, ала сныҟәоит ҳәа ҟауҵар ҟалаӡом. Ианцәажәо шцәажәо ала зегьы сазыӡырҩуеит ирацәаҩны. Аиҭахәаԥшра хәыҷык ицәгьахоит, имариаӡам, даара иалацәажәоит, 100-нтә иӡбаны знык иԥуҟароуп, иакәым ахь ицәыҵаҳгар аҵкыс иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу даара ҳазхәыцроуп. Ибзиан ҳазнеироуп, уаанӡа иҟаҳҵаз ошибка аҩыза ҟамло. Аха уажә ишцо ала ицозар, ицозҭгьы, 3000, 4000, 5000 рахь ҳкылсуан. Усҟан аҳәынҭқарра афондқәа иамақәоу аҩбагьы аанкылахон. Зынӡаск аус азымуа убас ҳҟалон. Иахьа иара усгьы афонд, аинвалидцәа рфонд иахьынӡалшо аусура иаҿуп, хар амаӡам, аха зегь дароуп, амчқәа маҷуп. Гурам, шәара шәгәаанагара? Сара хәыҷык инацҵан Руслан ииҳәаз, ихшыҩ иаанагоз аус хәыҷык нацҵар сҭахуп. Исҳәарц исҭаху убри ауп. Аибашьра ашьҭахь акәым, уажәгьы ҳбольницақәа рҿы, ҳполиклиникақәа рҿы шәнеи, знык унеи, ҩынтә унеи, иара инвалидность змам, аԥара баамшәо. Аԥара зехьынџьара. Зехьынџьара. Самишо, са сҳақьымуп, сиздыруеит, шәа шәаҵкыс сиздыруеит. Даара ибзианы издыруеит. Ани госпиталь ҳәа акы ҳҳәоит, аха госпиталь Аԥсны зегьы-зегьы захыркәшаӡом, ус иҟалаӡом, уи аҟара афонд амаӡам Министерство обороны. Уи акы. Руслан иуҳәаз аус аҿы, знык днеины, ҩынтә днеины, хынтә днеины ҳәа, ақьаад инызар убри ала уалагар ҳәа, инеиӡом. Инеиӡом. Сшәыкәхшоуп. Аибашьцәа хҩык-ԥшьҩык еидгыланы ианцәажәо, ижәбои? Рыбжьқәа дурны ицәажәо. Избан? Ауаа ирбартәы, ауаа ираҳарц азы акәӡам изцәажәо. Мап, мап. Рлымҳа ацахьеит урҭ ауаа. Рлымҳа иазҳаӡом. Ииашаны ирбо маҷуп. Ус еидгыланы еисуашәа убоит, уахьрыхәаԥшуа, уахьрыхәаԥшуа. Иашоуп. Ҳазхәыцуазароуп абри зегьы. Са сҳақьымуп, уи зегьы еилыскаауеит, аха шәаргьы са саҵкыс еилызкаауа шәоуп, ишәхыжәгахьеит, ижәдыруеит уи зегьы. Нас, ақьаадқәа неиуеит. 90% инеиуа анаградақәа рымоуп. Уи абантәи ааи, сшәыкәхшоуп? Иашоуп, иашоуп. Уи акырынтә ҳалацәажәахьеит абри астудиаҿы. Ари абан, анцәа бзиара ҟаиҵа. Еибашьуазар иабантәи ааи? Ари ара ҳтәаны ҳанцәажәо, ани дыҟам, ари дыҟам. Ари израильский автомат ҳәа акы ами, абас ихәахәаны иҟоу. Ус ҳхы мҩаԥаҳамгап, ҳавагылан, ани деибашьӡом ҳәа. Иҟоуп организациақәа, службы, там, где они могут хыриашара ахьыҟоу. Ҳа ҳҟны Министерство обороны аҿы ианааз акомиссиа заҟантә аус нарҳәы-аарҳәуа иқәҵоу, аҷкәынцәа адҵақәа рыҭо, абри ииашоума, ииашоума, аӡәык иоума, ҩыџьа иоума, хҩык иоума, ашаҳаҭцәа дара знапы аҵазмҩыз. Аха издыруа ҳәа иҟаз ҳрышьҭаӡамзи, ус акәӡами ишыҟаз? Нас аибашьра далан ҳәа, далаӡамызт ҳәа зҳәазгьы, иҟоуп аслужбақәа, уи аилкаара даара имариоуп. Ашаҳаҭцәа ахьыҟоу убри акәын иаанкылатәыз. Иаанкылахо. Убри иаанкылатәын, уаҩҵас иӡбатәын ани ашаҳаҭцәа рнапаҵаҩы, уи, акомандир. Убри акәын иаанкылатәыз, егьырҭ рус ӡбатәын. Ҳбольницақәа, ҳахәшәтәырҭақәа зегьы абарҭ ацхыраара ҟаҵаны, агоспиталь аҿы иҟам амармыгақәа даҽаџьара иҟаз ҟалоит, абарҭ зегьы ҳхы иархәаны ишьақәҳаргылароуп, абарҭ ргәабзиара иахьӡи азнеишьа гәаҭатәуп. Ус анакәха, ара нас, еиҭа иазгәасҭар исҭаху агәаанагара ыҟоуп, зынӡа абри апроцесс аанкылатәуп ҳәа. Уи шәақәшаҳаҭӡам сара излеилыскааз. Иаанкылар ҟалаӡом, закәанла иҟалаӡом, зынӡаск Ари апроцесс акәӡам иаанкылатәу, иаанкылатәу. Избанзар, 23 шықәса ҵит ҳәа ус изҳәақәогьы ыҟоуп. 23 шықәса анҵлак ашьҭахь, заҟаҩы ҳауацәа, ҳҩызцәа, психическими делами, онкологическими делами зҽызшьхьоу заҟаҩы ада, статистика ҳамоума? Изымааиӡеит ари ҳамҭа. Ҳара иахьатәи амш аҟынӡа изымааиӡеит, рыцҳамхеи урҭ, ҭаацәаны рыцҳамхаӡеи. Зны-зынла абольницаҿы инеиуеит Гәдоуҭаа. Очамчыраа иаҳа хар рымаӡам, хәыҷык еидгылоуп Гәдоуҭаа. Аҷкәынцәа, издыруаз аибашьра анцоз ашә иадгылан, абас рхы кылырҳәҳәаны исыхәаԥшуеит, Гәырам, уаҳа узымдырӡеи ҳәа, исыздырӡом. Избан акәзар, аамҭа цеит, иажәит ачымазара. Ихәлаҳаит. Ихәлаҳаит. Ааи, исыцхраауа дахьгылоуп. Ахәра рымоуп, ақьаад иануп зегьы. Уаҳа ҳҟынӡа изымнеит. Ҳаҟны анеира аҭахӡам, больницақәа ыҟоуп, Гәдоуҭа иҟоуп абольница, госпиталь акәӡам ари аус зыӡбо. Абольницақәа, аполиклиникақәа иахьынхо рус рыӡбара роуп, ақьаадқәа еиқәдыршәалароуп. Ҳәарада, сара ус сгәы иаанагоит, абри аҩбатәи агруппа ацифра дуны иҟоу, хыԥхьаӡара дуны иҟоу. Убраҟа иалашәеит ахԥатәи агруппа занушьашагьы. Иара аибашьра ашьҭахь ааскьа Гәырам иаҳауан, аизараҟны Лев Забетовичгьы иҳәеит, абри аинвалидность астепень ҳара ҳҟын апланка ҳаракуп, ҳара ҳаракит. Сара абриаҟара ахәра шсымоугьы, Урыстәыла сушьҭыр, абыржәы Урыстәылатәи аинвалидность аҟаҵара азыҳәаны изҵаарахоит, актәи сырҭару исырымҭару, аҩбатәи сырҭар ауеит. Ҳара ҳҟын ирҳаракуп апланка. Уи апланка зырҳараку еилкаауп, ҳацхраара, ауаа ироурц, егьырҭ сызноуп, аха нас иара уи иадҳәалоу акәамаҵамақәа даара ирацәоуп, уи апротез бзианы изыҟаҵоу, уи бзианы дныҟәоит, уи инвалидность иагхоит, аха абзиа аҟаҵара, апротез бзиа аҟаҵара миллионк еиҵаӡам сынтәа. Иабаҟоу, аҩыза? Ҳара иаҳзыҟарҵо апротез, уигьы ирылшаз иахьа иҭабуп, аха уи апротез уажәшьҭа исыжьуа 15 шықәса ахыҵуа. 15 шықәса раԥхьаӡа. Ари ҳазлацәажәо азҵаара иацу ауадаҩрақәа рацәоуп, акәамаҵамарақәа рацәоуп, уи нас ара сааҭыбжак инеиҳаны ауп аамҭа иаҳзыԥҵәо, уи ала зегьы ҳазҳәаӡом. Убри азыҳәан ҳдырраҭара хсыркәшар сҭахуп, шәара нас еиҭа аихшьаала ҳәа ӡәыр кыр ҟашәҵозар, алшара шәысҭоит, нас адырраҭара хыркәшарахь ҳнеиуеит. Ҳәарада, уажәы аусқәа шыҟоу ала, аҭамзааит, аусқәа шыҟоу ала, хәыҷык иҵегьы иҳарӷәӷәароуп, хәыҷык иҵегьы еиӷьаҳтәыроуп, хәыҷык, ҳәарада, ас аусқәа анцоз, хыԥхьаӡара ианацлоз, ас еиԥш иҟоу ацәажәарақәа цәырымҵыр шамуаз ҳдырра акәын, иаҳдыруан. Ара гхақәак асистема зегьы аԥсуаа ҳауп изыӡбаз, хәыҷык гхақәак шамоу мҩашьо иҟоуп. Гхақәак шамоу мҩашьо иҟоуп. Ҳәарада, изыхҟьаз апричина уазхәыцуазар, изыхҟьаз апричина убриоуп, аветеранцәа иахьрымам альгота. Уи џьара анализк ҟаҵаны альготк ахь ицәырумгар ауӡом, уи сҳәоижьҭеи абар хәышықәса, фышықәса ҵит сааҟәымҵӡакәаны, уи знапы иану, зус иалоу ауаа дара ирдыруеит, аибашьцәа рхеидкылақәа, апарламент, егьи зегьы, азакәанқәа иазхәыцуа, уи азакәан изакәызаалак аԥара аҵазароуп. Уи Аминфин аума, аекономика аума иӡбаны абарҭ заҟа рылшо агьиуа, аха имеибашьуази, зынӡаск имеибашьуази, еибашьуази, ааха змам роуп сызҿу сара, еидыхтәуп. Ҳәарада, еидыхӡам иахьа, льгот рымаӡам. Уи ихҟьеит еиҳарак. Уажәы аусқәа шыҟоу ала, ҳшнеиуа ала, хәыҷык абри аԥхьан Гәрамгьы иҳәон, акомиссиагь ҳарӷәӷәароуп, иҳарҭбаароуп, иҵегьы иҳарҭбаароуп, иҵегьы иахьиоуз, ишиоуз еилкааны, ихәҭоу, изҵаҵаз шахәҭоу игәаҭаны, убыс рыҭара убри акомиссиа иалнаршароуп. Уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Избан акәзар, ас ҳашцо ҳцозар, просто зегь ҳцәа еилаҳауеит. Сара сгәаанагара, нас, уара жәак-ҩажәак сҳәеит, сгәаанагара убас иҟоуп. Актәи иҟаҵатәи раԥхьа инаргыланы аҳәынҭқарраҿы иӡбатәуп азакәан ма ақәҵара аибашьцәа ирызкны. Иахьанӡа иҳамаӡам ҳарҭ ҳаибашьцәа ирызкны қәҵарак ҳазқәныҟәаша. Аибашьра иалахәыз, иалахәымыз, аибашьра, абарҭ зегьы, нас, идууп иаҵанакуа, абарҭ зегьы ирызкны азҵаара, ақәҵара ҟаҵатәуп, ауаҩы дызқәныҟәаша акы. Аҩбатәи, абра Гәырам иуҳәеит, абарҭ ар ҩыџьа-хҩы ирыҩуа аршаҳаҭгала абри ахәаԥшра аус абри аанкылазар ҟалап, аанкылатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Саҭамзааит, Валериан, иашоуп. Ажәак сҳәоит, ажәак заҵәык. Аибашьра зхызгаз аветеран ахы инак аҵыхәанӡа иеибашьуази? Адезертири, Адезертир закәанла аибашьрааны Владислав зегь ҳанышьҭихуаз, адезертир закәанла иахьынӡаздыруа, аус дақәшәароуп. Адезертир. Адезертир иҭактәыз, иаамышьҭуаз Аԥсныҟа аибашьҩы еиҟароуп иахьа. Аразница рымаӡам. Иазхәыцтәуп, ак ҟаҵатәуп, ԥсыхәа амаӡам. Руслан, сукәыхшоуп, адезертирцәа ҳа изаҳҭаху, адезертирцәа рус иҟоуп, зус рзыӡбаша, уиаҟара амш го идәықәӡам, урҭгьы ирдыруазар акәхап, аха уи адезертир ацәажәара ҳаҟәыҵхьеит ҳара. Ӡәыкыр ҳнеиҿагыланы акыр иаҳҳәахьоуп. Уара узусҭада, анахь арахь, зны-зынла ҳҳәоит, аибашьра анаҟаз убаҟаз, шәыкәшоуп. Уи аус ҳалацәажәо ҳа иҳахәҭаӡам, ҳус ҳа иҳаӡбароуп. Аибашьцәа иахьатәи аамҭа ҳәынҭқарра аума, Аԥсны жәлар роума зыхьчаз роуп, ҳазхәыцуазароуп. Аӡәы икьына ажәақәак аниҵозаргьы, ақьаадқәагьы иӡбозаргьы, ихы дазхәыцуазароуп командирцәа. Аиеи, уигьы ыҟоуп. Уара сшәыкәхшоуп. Командирцәа раԥхьа иргылан. Асиа иануҵоит. Ииашоуп. Ани ууршьааз, акоманда ззыҟауҵоз, ахы ахьаҭҟьоз, иандәықәуҵоз, априказ аныҟауҵоз бзианы арахь, арагь утәаны иацҵара уалагар, нас зынӡаск ламысдарахоит. Иашоуп. Ус иҟалаӡом. Убриантәи ауп иахьалаго зегьы. Иашоуп, иашоуп, иашоуп. Избан акәзар, ауаҩы дмеибашьуазар, деибашьуеит ҳәа зизҭо командир иоуп. Аиеи. Баталионқәа ркомандир роуп. Асҭанда, ажәак ацҵар ҟалома? Нас сара иахьа ҳаиқәшәара абра схы иархәаны исҳәарц исҭаху убриоуп. Ҳарҭ иахьа нас раԥхьатәи азҵаара зышәҭаз са соуп. Архив. Нас абри архив иадҳәалоу рацәоуп, зегьы рсиақәа ахьыҟоу, зегьы ирызкым ақьаадқәа зегьы ахьыҟоу убриоуп. Ҳара ҳусураҿы, ҳусура аартуп. Иаҳҵәаху амаӡа ҳамаӡам. Абри аӡәы игәы иаанагозар, абра справкак иашамкәа ирырҭ, қьаадк иашамкәа, ҳазхиоуп, изҭаху днеиаат, материалқәа иҳамоу зегьы аартны иҟоуп. Иаҳҵәаху имаӡоу материал ҳамаӡам. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирыбзоуроуп иахьа Аԥсны аԥсуа дахьаԥшәымоу, хымԥада. Ара нас ишьҭаҳхыз азҵаара даҽа зҵаарак цәырнагеит, уи даҽа зҵаарак цәырнагоит, уи зегь рыӡбара ҳаргьы иҳалшом, хықәкысгьы иҳамам, изыхәҭоу амаҵзурақәа ыҟоуп, иаҳзыӡырҩуазар акәхап, аӡбара рҽазыршәозар акәхап, избан акәзар, нас, аҭоурых аҿаԥхьа аиашамрақәа ҟалоит, иара аветеранцәа рҿаԥхьа агәнаҳарақәа ҟалоит, уи нас уажә ҳара аӡәы авба иҭарагьы, иалкааны авба иҭарагьы сҭахым, аха насгьы еиҭа сазыхынҳәуеит, Руслан, шәаргьы иазгәашәҭеит, аҳәынҭқарра ахада аилацәажәараан иҳәеит, иаарласӡан абри азҵаара рҽеитәуп ҳәа. Нас иҟало шыҟало аамҭа иаҳнарбоит, ҳара. Асҭанда, сбыкәхшоуп, уи ада апрезидентгьы даҽакы аҵиҵеит. Ҳауп изыӡбо, иҳәеит. Убри еидтәалаз аилацәажәараҿы абас ҳхы наақәкны, избан акәзар, еидтәалаз ҳауп убри аус зыӡбо, убри еидтәаз. Избан акәзар, иаадыруазароуп ахымҩаԥгашьа. Хымԥада, иарбан зҵааразалакгьы аҭак зыԥхықәу маҵзурак иаӡбар ауӡом, иалшаӡом. Ари зегьы, ҳа зегьы, аиҳабыра, аиҵбыра, ауааԥсыра зегьы ҩнапыкла иазнеилароуп аус анаҿиоу, алҵшәа аныҟало, ари ишәзымдыруа ҳәа акагь сҳәаӡом сара, нас зегьы еицырдыруа ауп. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абзиараз ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа. Иҭабуп, абзиара.